UMCell no na. Qhov no yog tib qho muab tau unlimited data connection thiab communication nyob rau ntawm cov 3G, 4G thiab cov 4G LTE UMCell no nyob rau 86 lub teb chaws. Lub tswv yim peb ua li no thiab peb hais li no mas muaj ob qho na, nej nco ntsoov nej txhob confuse na. Qhov thib ib no mas yog qhov thaum koj nyob ntawm Saint Paul lossis koj nyob teb chaws Amelikas no hu tawm na. Qhov no no ces koj hu tau rau txhua txhua lub teb chaws hauv ntiaj teb no. Ok, tab sis mas yog koj nqa koj lub xov tooj tawm ntawm teb chaws Amelikas mus no lawm no ces koj lub xov tooj tsuas ua hauj lwm nyob rau 86 lub teb chaws xwb na. Xaus ob level ob theem na, nej nco ntsoov na. Tam sim no tam sim no na, pib kiag ntawm lub 6 hli no mus na, tab sis mas peb mus coj tau ib lub teb chaws ntxiv no ces 87, coj tau ob lub ntxiv ces 88 no mus os. Nws tsis yog tas rau qhov 86 ntawd na, peb yuav coj los ntxiv los ntxiv, nej txhob txawm tag kev cia siab os. Tsam ib txhia nej hais tias, o, es kuv tus hlub nyob Nplog teb ne, tsam kuv mus txog tid tsis ua ne. Koj twb mus txog tid lawm ces neb tsis siv xov tooj los mas muab xov tooj ntse hauv hnab neb mus sib puag xwb los mas. Why worry? Ho koj nyob qhov no ces koj yeej hu tau kawg. Tiam sis mas thaum koj muab nqa tawm mus lawm ces nws tsuas ua hauj lwm nyob rau 86 lub teb chaws xwb na. Nej puas nkag siab qhov no thiab? Niaj hnub nim no koj yuav tau ib lub Samsung Galaxy thiab lub iPhone no ne, koj tau tawm AT&T thiab Mobile Display no koj nqa tawm kiag teb chaws Amelikas xwb, out of service tam sim ntawd ne. Koj twb zoo siab kawg kiag li ne tiag. Es hnub no koj yuav lub smartphone lub space phone no, koj nqa tawm ntawm lub teb chaws Amelikas no rau 86 lub teb chaws tseem ua hauj lwm ua cas koj thiaj tsis zoo siab mas? Nej yuav tsum tau paub txog qhov no na. Peb cov service no nws ua hauj lwm nyob rau ntawm cov 3G operators lossis ua hauj lwm nrog cov 3G company hauv ntiaj teb no yog 200 lub na. 200 lub na cov 3G na. Rau qhov tias muaj ntau ntau lub teb chaws mas lawv tsis tau muaj 4G os, kuv qhia rau nej os. Peb nyob teb chaws no mas peb pom 4G mas peb xav tias ntshe txhua txhua qhov muaj 4G tas no tsis tau muaj na. Tej qhov area teb chaws Amelikas no los tseem yog 3G thiab na. Hauv Saint Paul no koj los tseem muaj tej qhov 3G area thiab os, kuv hais rau nej os. Nej puas paub txog qhov no thiab? Nej puas realize li no thiab? Ok, how about ntawm qhov chaw peb nyob kiag tam sim no, right now at this moment, yog pes tsawg nej puas paub? 4G na, qhov peb nyob ntawm no na. Why? Because it's right in the city. Ok, tiam sis nej mus tom ntug dawg me ntsis na. Kuv tsis paub tias cas tim kuv nyob na kuv lub yog 4G tab sis kuv lub space phone yog 3G xwb no. Kuv kuj tsis nkag siab thiab, kuv lub no yog space phone tab sis nws sau 4G na ntawm no na. Koj lub no muab koj lub space phone los thau saib yog 4G los 3G. Thau kiag los saib saib. Ntawm no kuv lub sau 4G na, nej cov space phone nej saib saib yog 3G los 4G na. 4G na, kuv lub na sau 4G na ntawm no na. Tiam sis mas kuv mus mus ub mus no ces tej qhov yog 3G na. Tiam sis mas yeej yog 3G mus rau 4G xwb na. Tab sis kom nej nco ntsoov hais tias 3G thiab 4G no tseem tsis tau ceev pes tsawg na, kom nej nco ntsoov no na, tsis tau tham peb siab os. Ces nws ua hauj lwm nyob rau cov 4G UMCell na, ib tsam kuv pom kev kom pab meej qhov no rau nej na, nej qhib siab qhib ntsis los ntim li thiab kom tau na. Mas nyob rau txoj kev lag luam no mas nws muaj ob tug neeg tseem tseem ceeb xwb. Tus ib los luag ntxhi, tus ob los luag ntxhi. Tus ib yog tus siv, tus ob yog tus tau nyiaj. Koj txaus siab ua tus twg ob tug no na? Thaum ub mas peb yog tus no nkaus xwb na yog. Tiam sis hnub no kuv yuav qhia nej kom nej yog tus no thiab tus no ua ke na. Ok, yog li ces tau koj lub muaj teeb meem peb mam xyuas na, peb cov 4G tas lawm. Hnub no na kuv yuav qhia nej kom nej paub los nyob sab tom no. Sab tom no yog sab ntsis, the right hand na. Nej yuav tsum tau muab mus nyob sab right hand thiab es nej los tom no ib kuag los nej mus tom ib kuag thiab na. Tom no yog cuab ntxiab, tom no yog cuab ntxiab thiab suav ntxiab na. Tom no yog lawv nam lawv noog tuaj, nej yuav tsum paub txog no na. So nej yuav tsum los paub nrog peb sib txeeb pob nyiaj no na. Peb txoj hauj lwm hauv peb lub neej yog ib leeg yuav lub space station no tuaj tso li qhov tav qhov kuv hais nej, es los tsim lub nroog Saint Paul na. Ntiaj teb no yuav tsum muaj cov ua ntej thiab muaj cov ua qab na. Nws tsis muaj tias tib txhij li na ntiaj teb no na, ib yuav tsum muaj cov ua ntej cov thiaj ua qab na. Mas peb yuav tsum tau txaus siab los invest me ntsis nyiaj los rau yuav lub space station ntawm no. Thaum peb ua tau li no lawm ces koj yuav tau tuaj txog koj tso tom tsev los tau, tso hauv koj office, tso qhov twg anywhere hauv ntiaj teb no los tau. Ces cov space station no yog qhov chaw uas you become ib lub microcell li peb tham tham na, lossis ib lub tsev hauv Saint Paul no na. Ces cov tib neeg thiaj li hu tau thiab siv tau internet mus thoob ntuj. Ces thaum ua li no lawm no ces yuav muaj nyiaj los rau peb qhov network ntawm no. Ces thaum nyiaj los rau peb qhov network ntawm no ces leej twg tau nyiaj? Tus thib ib yog World Global lawm, tus thib ob yog peb na. Peb cov product no cov no na, Lub space phone, lub space station, lub iav, lub Helo daim SIM card thiab lub mini space station. Kuv yuav muab qhov no piav qhov meej meej rau nej zuj zus zuj zus na. Nej ua tib zoo npaj cais mloog nej thiaj nkag siab. Qhov thib ib yog peb daim M SIM Global. Daim no yog daim internet data card only, 50 gig per month. Tus nqi yog 119 dollar tau ib xyoos. Muab faib rau 12 lub hlis ces ib hlis nyiag 10 dollar xwb. Ib hlis 10 dollar no koj tau 50 gig. Pom zoo thiab. Ntiaj teb los tsis tau muaj leej twg npij tau qhov no li na. Tom ntej no mas yuav muaj tab sis tsis tau muaj na. 50 gig per month es 10 dollar xwb na. Ok, niaj hnub nim no koj lub xov tooj koj them 50 dollar per month no, 20 dollar yog unlimited talk thiab text, 30 tus yog data na, yog internet na. Tiam sis mas koj nyuam qhuav tau 2 gig thiab 3 gig xwb na. 2 gig mus rau 3 gig na, 30 dollar lawm, 50 dollar nyuam qhuav 10 dollar xwb na, 50 gig 10 dollar xwb na. Tsis muaj monthly fee, tsis muaj hidden charges na. Daim M SIM nim no Global no ua hauj lwm nyob rau 86 lub teb chaws na. Koj nyob teb chaws Amelikas no, koj muag tau rau cov neeg Amelikas, koj muag tau Thaib, Kaus Lim, Nyij Pooj, Suav, Fab Kis, Australia, Canada thiab na. Nws yog 3G 4G network na. Thiab yog lawv muaj lub space phone no ces yog 5 gigahertz speed na, ceev tshaj 4G os. Lub daim koj puas haum rau peb tej niag smartphone ne? Tiam sis ua yam smartphone no ces work tag nrho li. Tiam sis mas yog koj tau lub space phone ntawm no ces koj tau 5 gigahertz speed. Nej puas paub ceev npaum li cas qhov 5 gigahertz speed na? Puas muaj leej twg nco lawm? Peb twb hais ze pua zaus na. Plaub npaug ntawm 4G. Ok. 20 gigabyte per second. Plaub npaug ntawm 4G na, thiab yooj yim tsam ib tiag 20 gigabyte ib txhia tsis paub thiab. Plaub npaug ntawm 4G na. Ho cov 3G 4G no ces nej yeej siv siv lawm, nej yeej paub yog ceev lam pleeb yog. Ok, txaus nco ntsoov na. Daim no ces ua hauj lwm nyob rau 86 lub teb chaws xwb na. Tsis tau yog 100 tawm 200 tawm na, 86 lub teb chaws xwb na. Ok, puas work rau Thaib? Yes. Nyab Laj ne? Yes. Suav ne? Kaus Lim, Nyij Pooj, work tag nrho, Hab Mis, work tib si. Tshuav Nplog nkaus xwb na. Es nej tsis txhob txhawj, Nplog yuav tsum los xwb li na. Nplog yog nej qhov es nej lub ceeb tsheej lawm na, nej ntshaw Nplog dhau tab sis mas Nplog tsis tau los hnub no xwb na. Tab sis mas yeej yuav los na. Rau qhov Nyab Laj los lawm ces Ethio yuav los, Ethio yog tus lej uas las ob nyob Nplog teb na. Nws qhov daim SIM card ko, daim M SIM card ko yog piv txwv muab koj thiab kuv los piv txwv, kuv yuav 119 dollar hauv los kuv muab coj los mus muag rau koj no tau na yom? Tab sis mas yog koj siv koj puas laib them nyiaj lawm mas? Koj yuav tau koj muab pub kuv los kuv free lawm, koj muab 119 kuv los kuv nqa tes ua tsaug, koj muag 150 los kuv tseem yuav qee na. Tiam sis koj tus kws siv lawm ces koj yeej siv, kuv them nyiaj rau koj tas li cas ces li ntawd li xwb na. Koj cia ntxig rau koj lub phone xwb ces. Zoo li tus zoo li lub tsheb uas ntxig koj ces tig tig mus xwb na. Tab sis mas qhov tseeb tseeb thiab qhov loj loj tshaj plaws ntawm no yog txhais li cas nej puas muaj neeg paub? What's the secret? Nws ua hauj lwm nyob rau pes tsawg lub teb chaws xwb? 86 xwb na, tsis tau yog 100 tawm 200 tawm, nco ntsoov qhov no na. Tab sis mas piv txwv tias koj tsis tau yog ib tug los mus nkag rau ua ntsia, tab sis mas kuv muag daim M SIM daim card rau koj, card rau koj. Koj puas nij qho, koj puas tau nij, koj puas tsum nij qho connection dab tsi? Koj muag rau kuv, kuv twb tsis paub tias lub npaum li xam koj muag no hu li cas na. Kuv tsis nij paub na. Koj yuav muag rau kuv, kuv ntsaws rau kuv lub iPhone yog kuv mus xwb na, kuv tias see you later no xwb na. Tiam sis daim ntawd ces nws yog support rau internet, only internet xwb. Thiab qhov nws work zoo tshaj plaws ces lub phone ntawd yuav tsum muaj ob daim SIM card, es ib daim rau qhov no yuav tsum txo nws tus xov tooj thiab neeg hu tau nws no na. Ho yog nws muaj ib daim xwb no ces nws muab qhov ntsaws nws tau internet ces neeg hu tsis tau nws lawm. Ces yog li no no mas nws muaj ib txhia customer mas lawv tsis ua anything nrog peb li, only yuav daim SIM card no xwb na. Ok, muaj ib txhia mas yuav yam no na. Ok, go on. Muaj ib txhia mas lawv yuav lub xov tooj no xwb, yuav tau ces mus tau tom AT&T, T-Mobile, Sprint lawm thiab no na. Tiam sis mas ib txhia yuav qhov no tas mas nws xav yuav SIM card ntawd nrog. Up to last Monday, peb lub xov tooj no lawv muab daim SIM card pub dawb, tiam sis peb tsis yuav na. Peb cov yuav ua ntej ces peb tau daim SIM card pub dawb, kuv muaj daim SIM card 50 nkeeg no pub dawb na. Ib xyoos 12 lub hlis internet 50 nkeeg, ces kuv lub xov tooj muaj 50 nkeeg, kuv tau 100 nkeeg yooj no. Peb cov muaj lub space phone no tau 100 nkeeg tag nrho na. Including koj na, koj lub tuaj tsis tau tab sis koj yog 100 nkeeg thiab tiag los? 100 nkeeg per month. Nej puas paub ib nkeeg no